Sidaamu qoqqowi pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohunni massagantino gaamo Hawaasi Gaangaawi woradira Doore Baafaanno Gaalla Hargiisu olliira, Lokka Abbaayyu woradira Bukkito Investimentete mereersharanna Gidaawo gorsu kofattowa leellatenni baatto loosidhe galtinorinna investerootunnita arri gorsu loosi qixxaawonna millimmo towaattino. Baatto loosidhe galtinorinna investerootuno loosu millimmonsa pirezidaantichaho xawissino. Mannu rosiyo xa tenne zuurira laittoha ikkiha ikkiro ane laooshshinni ane la'anni daye kaentinni dambete loosi'ranno. Xa Waa kayinni mule gene anfayi waa kayi waannu qarru waanna nadaajete ki'nera. Waannu wayi noonke. Xa gorsunni loosanni noommo. Ee waa giddonni karsamidiretenni adhe woroonni ume kaentinni hakkaanniiti loosanni noommohu. Tenne loosi'ne ka'neentinni katammate minna mi'ninoommo, oosonke tamaarsiinsi'nanni hee'noommo, baankete birre noonke, Babbaxxino coyi noonke. Afidhinohunni gobbate gargarooshshu olantoranna qaensanni darantino dagara irko assitannota buuxissino. Kaa'lo lambete assineemmo, jajjinkenni kaa'lineemmo, indegena qole kaentinni uddanono xa'mitaa noonke, uddanono uyinanni hee'noommo, assineemmokkiri dino, hakkoye gudidhaa gosara fushshine hunnoonnitera loonsoommo gidinni fushshine uyineemmo, xaano uyineemmo, uyineno ka'noommo. Anticha worino aqixaaci no yine mashalaqqe uyinita Sidaamu gibrinnu biiro hasaawisseenna albaanni looseemmoommore agure xa tee haaro tekinoloje dagate shigiggire assate kawiicho mannota coore ammanchiishe baattono degmo ani hedoommo wona lemonna sajjoo hektaare saiwa dikkitewona hatti ajjaankena ledde halashshinkete ani loosanno dagge takatalteo daafira harunsitehura hakkaanni mennasha assine baatto insate ikkiteo daafira Kowiicho gatehu degmo kowiicho noo jiro harunse ledo loose wuxxeetaamma ikkate shigiggire saaseteeti. Albaanni ani tiraakterubba hidheemmo wodhoommo saantuwa kawa qole kawi manna ammanteenna looso loonse dola e'noommona. Qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu arri gorsu latishshi widoonni Sidaamaho noosi injo afatenna hala'linokki qooxeessubbarano Loosu kaajje loosamanno gede assate dandiissiissino towaanyooti yiino. Arri loosinnino hawadi loosino injo noonkere baala horoonsi'ne buximate fulate assineemmo sharro kaajjinshe sufa hasiisaonke daafira hananfoommo hala'lado jirsa kadhate hajo fulleeti soodo guto guurate la'nanni hee'noommohu. Hakko la'noommohunni buuxa dandiinannihu arri loosinni alba hala'linokki deerrinni xa halashsha dandiinanni gedeeti la'nanni hee'noommohuna. Hakkuno lowo geya jawaachishannoha ikkeennaati anfoommohu. Layinkihu arri loosira hala'ladu ea dandiineemmo yine hendoommohu kowiicho Lokka Abbaayyu woradira Bukkitote yinanni qooxeessira noo lata dandiitanno baattooti. Gidaawo gorsu latishshi kofatto wo'munni wo'ma loosu giddora e'anno yannara Sidaamaho onte kume hektaare baatto gorsunni latisi'ranno injo kalaqqannota Qoqqowu pirezidaantichi dargaho leelle towaati yannara xawisino. Tini kofatto lowo geeshsha 9 kume hektaare Sidaami widoonni gorsunni latisa dandiinannitaati leellishannohu. Kuni kofatto mageeshshi geeshsha yineemmo baatto wayinni latisa dandiineemmo injo kalaqqinonketawota konfi gedensoonni maasuwa iillisha hasiissanno bue darrena tini bue konkiriitete yawu way haraata shaalado qixxeessinanni hee'noonnita harunsineeti kawi geya dangoommohu. Teeno ikkituro tonaa sase kiilo meetire ikkitanno geeshshi fanfeeti afidhinohu. Tini ma deerra qixxaabbe no yaannoha dargu geya la'ne dangeeti la'nanni hee'noommo. Konne la'nanni hee'noommo korkaati qixxaawote laanfe nooha ikkiro hajo la'anno bissa ledo hasaambe rahe goofannokki gede assi'rateeti. Kawii ka'nummo gedensoonni gorsu ministerenna gibrinnu ministere ministerooti ledo guti hasaawa assate. La'noommohu ka'ne noo mitiimmano shiqinshe tidha dandiineemmo gede assateeti. Konne darga dange noo coye seekkine buunxanni hee'noommohuna. Baalunku halamme loosatenni gobbate miinji aana iillitanno hekko ittisa hasiissanno yino pirezidaantichi, gorsu loosi aana daga baxxino illacha tugge loossanno gede sokkasi sayisino. Gamu qooxeessi gobbanke olu giddooti sainohu. Hakkuyi aleennino gobbayidi anguwano lowo hekko miinju widoonni kalaqateeti wo'naaltanni noohu. Kuri gamba yee sagalete umonke dandaate widoonni foonqe kalaqaati xawoho. Tenne kalaqantanno foonqe tidhateno loonseemmo looso bashsho loonse laashshineemmo gidi aleenni hakkii sainoha laashsha agarranninketa ninke qooxeessi roore yanna lowota ga'labbote mitiimmano nookkiha ikkino daafira dihaaseero diniro loonsummo geeshshihan hakkii sainore loose gobbateno uminkerano ikkaho assa hasiissawonke. Xa gattinonke yanna giddo alichaame qooxeessira gorsunni lata dandiitanno baatto addi addi gidinni xaano dika'ino. Hattino ka'a heedheenna ranke galchine halashshine gorsu latisa hasiisawo. Latishshu loosaasinenna woradu massagaano, olluu massagaano kultaa'ne garinni qinaabbine gorsunni hala'lado jirsa kartine shiqqawo mootimmate mixo baatto kadisiisate Kadisiissinoehunni ki'neno umo'ne woyyeessi'rate baalunku kakka'inoyere ikketawotano dhaansa kawaa qole sayisa baxeemmo.